Minglaba. Welcome back to Gold Burmese language lessons. I'm going to talk about today's lesson 18 is kitchen tools names in Myanmar. May I request before start the lessons, please like, share and subscribe to my channel. Thank you. Let's begin the lessons. Spawn, zone, zone, spawn, zone, zone. Fork, cat yin, fork, cat yin. Chopsticks. How to say chopsticks in Burmese? Do. Chopsticks. Do. Knife. Da. Knife. Da. Festival Bila. E con noa da. Festival Bila. E con noa da. Scissors. Get G. Scissors. Get G. Bowl. Back and low. Bowl. Back and low. Plate. Back and pia. Plate. Back and pia. Pot. In Burmese, o. Pot. O. Frying pan. De-o. Frying pan. De-o. Rice cooker. Tam-me-bang-o. Rice cooker. Tam-me-bang-o. Pressure cooker. Bang-o. Pressure cooker. Bang-o. Cat. Quack. Cat. Quack. Glass. Pan quack. Glass. Pan quack. Coffee cup. Coffee quack. Coffee cup. Coffee quack. Stove. Me po. Stove. Me po. Kettle. Ye nui kaya. Kettle. Ye nui kaya. Jug. Kaya-o. Jug. Kaya-o. Tree. Lim ban. Tree. Lim ban. Bottle. Berlin. Bottle. Berlin. Cans opener. Bu powder. Cans opener. Bu powder or powder. Corkscrew. Powder where u. Corkscrew. Powder where u. Colander. Ye sit saka. Colander. Ye sit saka. Trash can. Might bowl. Trash can. Might bowl. Motor.
nghe dấu sầu, nghe dấu sầu. Model, nghe dấu sầu, nghe dấu sầu. Puzzle, nghe dấu chả bụi, nghe dấu chả bụi. Puzzle, nghe dấu chả bụi, nghe dấu chả bụi. Spectacular, zombia, zombia. Spectacular, zombia, zombia. Blender,တစ်သီးဖြော်ဆက်,တစ်သီးဖြော်ဆက်. Blender, တစ်သီးဖြော်ဆက်, တစ်သီးဖြော်ဆက်. Coffee machine, coffee ဖြော်ဆက်, coffee ဖြော်ဆက်. Coffee machine, coffee ဖြော်ဆက်, coffee ဖြော်ဆက်. Grader, ချစ်ခုံ, ချစ်ခုံ. Grader, ချစ်ခုံ, ချစ်ခုံ. Chopping board, စင်းနီတုံ, စင်းနီတုံ. Chopping board, စင်းနီတုံ, စင်းနီတုံ. Apron, ရှေ့ဖုံးခါးစီ, ရှေ့ဖုံးခါးစီ. Apron, ရှေ့ဖုံးခါးစီ, ရှေ့ဖုံးခါးစီ. Napkin, လက်သုံးပဝါ, လက်သုံးပဝါ. Napkin, လက်သုံးပဝါ, လက်သုံးပဝါ. Sponge, ရေမြုပ်ဖို့, ရေမြုပ်ဖို့. Sponge, ရေမြုပ်ဖို့, ရေမြုပ်ဖို့. Rolling pin, ဒလိမ့်တုံ, ဒလိမ့်တုံ. Rolling pin, ဒလိမ့်တုံ, ဒလိမ့်တုံ. Toaster, ပေါင်မုန့်ကင်ဆက်, ပေါင်မုန့်ကင်ဆက်. Toaster, ပေါင်မုန့်ကင်ဆက်, ပေါင်မုန့်ကင်ဆက်. Sink, လက်ဆေးကန်, လက်ဆေးကန်. Sink, လက်ဆေးကန်, လက်ဆေးကန်. Faucet or tap, ရေပိုက်ခေါင်း, ရေပိုက်ခေါင်း. Faucet or tap, ရေပိုက်ခေါင်း, ရေပိုက်ခေါင်း. Dish soap, ပကံဆေးဆပ်ပြာ, ပကံဆေးဆပ်ပြာ. Dish soap, ပကံဆေးဆပ်ပြာ, ပကံဆေးဆပ်ပြာ. Refrigerator, ရေခဲသစ်တာ, ရေခဲသစ်တာ. Refrigerator, ရေခဲသစ်တာ, ရေခဲသစ်တာ. Oven glove, အပူခံလက်အိတ်, အပူခံလက်အိတ်. Oven glove, အပူခံလက်အိတ်, အပူခံလက်အိတ်. Wooden spoon, သစ်သားရောင်မ, သစ်သားရောင်မ. Wooden spoon, သစ်သားရောင်မ, သစ်သားရောင်မ. Wicks, ခလောက်တန်, ခလောက်တန်. Wicks, ခလောက်တန်, ခလောက်တန်. Tons, ညက်, ညက်. Tons, ညက်, ညက်. Little, ရောက်ချူ, ရောက်ချူ. Little, ရောက်ချူ, ရောက်ချူ. Coffee strainer, coffee sit, coffee sit. Coffee strainer, coffee sit, coffee sit. Please like, share and subscribe to my channel. Thank you. I will come back to you the next lessons step by step also. Hope you enjoy Gold Burmese language lessons. Thanks for watching. Jesu Demare. Jesu Demare.